Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bon bwa wenge di mala olanga o Korinto nya boso bepasi belonde dum mwemba mwalalu na mo nde biana dima langamo e sele biso dilonge mwenge leke tedoi la Yudea. Leke tedoi la Yudea. Senga elonga munie ge angeliamo imalongo kebe kle nye o iyo leke tetoi la Yudea senga elonga munie ge angeliamo imalongo kebe kle nye o iyo etu bebe na loba etu bebe na mo Asenye be musango bato badolisane ebanjamu na ya. Tete mun munyenge mube mwasu oliela edu bango ye peti tongo ya na bepo ba Yesu edu betenge ndangwane biso oni mponda wenge o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Korinto nyaboso bepasi be londe dum mwemba mwalalo na mo oten etila bena to lomadasonde to lomanyonde to njikalambo lomabolano bola mese o nyole duba loba. Amen. Bandolo mulema mwasu mwekwadimu bola mese onyola eduba loba. Bola mese onyola eduba loba. Bona tete na bona yeye. Bolala lambo onyola eduba loba. Dima baise temela sim. Binyosele pulise jani ala loba na temela ola sim ndemane mese mamende batabele binyo. Bolala lambo onyola eduba loba. Dima baise na moto awo omomene. Awo pe onjaya wasi. Ania ndolo. Nga iyonde omakono. Nga kokola misisa nde omakokono. Nga londe oma yono. Nga ngando nde omasano. Nga bwambo nde omatopono. Lambo te tete mwana biso wenge na di bole ndemo onyola eduba loba. A nia ndolo na ibiye nje omala nodongame. Botiawe malongola iyo. Na ibiye nje mende be umango ye bolo odinto dine. De tete alangu yawa akwalisane pemba. Mona to bedinge dinge na mombwano. Nombwe nde bebe na be mabusise dina lao ne dube. To mongele mam. Nana ne mbamo mene na tete ne silondamba na mamena ma si mabusise dina lao ne dube. Momene Abɛsɔ owa na mba. Mba na owa mu diedi nyola bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄ na mɛ́sɛ̄ dí māɓolanɔ́, mɛ́sɛ̄ dí mapásɛlɛnɔ́, mɛ́sɛ̄ dí mɔ́ŋgɛlɛnɔ́, dí ɓolɛndí mɔ́ ó nyóla edúbɛ́ áō. Amen. Etɛ́ŋgɛ́ tetɛ́ náná ɓole wá masóma bônu búnyá tóbótóbó. Bwéná bó tití eyɛmɛki ó nyóla ɓɛ́sɛ̄, wesɛ́lɛ ná ɓɔɔ́ bó ɓɛ́ ɓaɓɔ́ búnyá bwá yáɓɛ. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ ombwá ɓaɓɔ́ kapóndá ndé dá ŋgɔ. Na maɓélɛ́ wǎ na ɓona mbɔ́ŋgɔ́ ɓó ɓɛ́ ɗoŋgo lá bu ndé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ pɛ́ ɓá ɓá mûn mɔ́di ɓɛ́sɛ̄ wóŋgwa ndé ná tetɛ́ lóɓá lá ndedí ó mɔŋgɛlɛ ó ɓeɓoló mɛ́sɛ̄ ó edúɓá dína lá munáŋgɔ́ Kristo Yesu. Na maɓélɛ́ wá a te ó nyóla ɓaɓó wedi, na maɓélɛ́ wá ó nyóla ɓato ɓá ɓeboa, na maɓélɛ́ wá nyóla ɓatakedi nyai na nyai, na maɓélɛ́ wá ó nyóla ɓá ɓemsɔ́lɔ́kí ya wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó sambisɛ e na máŋgɔ to ɓá te ɓaɓó ŋgínya ó ɓola lambo tɛ́ ó edúɓá dína lá musuŋgedasu. Osidi mbeya tôm-tôm mambóa másu tɔ ekombo yen yasu na bene bekombo bɛ́sɛ̄ wa ndé wé mwekela mɔ́ na wásē. Ɔŋgɛ́lɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ tetɛ́ ná mɔ́mɛ́nɛ́ mú ɓɛ́ díɔ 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 lá ɓeɓoló ɓá edúɓá dína lɔ́ŋgɔ́ ó Kristo Yesu nyábundea. Amen.